bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chaw yaˇ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ, chaw yaˇ geh G'uiˬsha tcuh ve hk'a shuˍ, chaw yaˇ geh bon hkawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh g'a henˇ k'ai tuˬ ve bon uiˍ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon aˬ miˍ haˉ htaˇ maˍ laˇ yaw laˇ ve, nawˬ nyi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve chi awˬ, a poˍ-eˬ g'a luˬ g'a suh k'ai tuˬ yoˬ mehˍ, yaˇ paˍ awˬ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve hk'a naw hk'a naˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a luˬ g'a shuˆ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ nyi chaw yaˇ chi awˬ hk'e tuꞈ nuˇ tuꞈ shaˆ hk'e maˇ heˆ ce k'oˆ ma, co ha hk'a dehꞈ cawˬ ve, yaꞈ nyi co ha maˇ g'a suh tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teꞈ ve co ha g'a tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le. Yaꞈ nyi Awˬ ha hpu awˬ co-e venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ maˬ piˇ laˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na maˍ laˇ piˇ laˇ ve htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ miˍ haˉ htaˇ awˬ tcuhˇ tcuhˇ ve le. Laꞈ haˉ laꞈ haˉ maˍ laˇ chehˇ ve, nawˬ nyi co ha maˇ g'a suh tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ, Awˬ ha hpu teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la ve, Awˬ ha hpu loꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ nyi awˬ to daꞈ kehˬ la ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ ve co ha htaꞈ g'a tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ awˬ tehˬ awˬ na maˍ laˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi chaw yaˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'e tawˇ yaw laˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh kanˉ te cawˇ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve hpehꞈ piˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ ve chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ leh Awˬ ha hpu maˇ g'a ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˇ k'oˆ, maˇ g'a mawˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'aꞈ teˇ pawˆ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na tawˇ yaw laˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ yaw laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ, awˬ hpfuhˇ htaꞈ teh leh kanˉ te ve hpehꞈ piˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ yaw laˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Awˬ ha hpu awˬ co-e, Awˬ ha hpu nuˬ pfuhˍ leh bon maˍ tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ, maˇ heˆ heˆ ve tcuh kaˍ paˍ geh laˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ heˆ heˆ ve g'aꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kanˉ te tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ na g'a piˇ, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a piˇ ceˇ. Hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi. Awˬ ha hpu geh lo laˬ ve naˍ, Saˍtanˍ geh laˬ ve, awˬ ha naˆ geh laˬ ve naˍ, chi ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ nyi Awˬ ha hpu geh laˬ ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Awˬ ha hpu peu laˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve k'oˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi Yeˍsuˆ ve awˬ meh pfuhˇ leh te maˇ g'a k'oˆ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi. Yaꞈ nyi yaw laˇ piˇ laˇ chehˇ ve, yaˇ paˍ htaꞈ yaw laˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na yaw laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Co ha hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ teˇ haˉ le le maˍ laˇ yaw laˇ chehˇ ve, chi hk'e ve leh nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ nyi heˆ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na co ha hpawˇ lo g'aꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve, nawˬ nyi heˆ chehˇ kuiˬ mvuhˇ naw yehˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve, mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve, teˇ haˉ le le g'aꞈ maˍ laˇ yaw laˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh na yuˬ leh te ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hui htaꞈ yaw maˍ laˇ chehˇ ve mehˍ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a suh k'ai tuˬ yoˬ. Aˬ miˍ haˉ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ ve, awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a suh k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a naw hk'a naˇ ve a shaꞈ hk'a teꞈ chehˇ ve k'oˆ laˇ ve mehˍ. Yaˇ paˍ-oˬ tehꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi heˆ co ha cawˬ ve, chaw yaˇ chi co ha cawˬ ve chi teˇ maˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve co ha maˇ g'a suh tuˬ ve, yaꞈ nyi venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'awꞈ la loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ teˇ nyi le le law yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Awˬ ha hpu htaꞈ haꞈ yuˬ ve chi ve htaꞈ law yuˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve hpehꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le, kaˇ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ ha hpu htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ, Awˬ ha hpu g'a ve, Awˬ ha hpu loꞈ la ve teˇ yanˇ, nawˬ nyi awˬ to awˬ ma awˬ hk'aw lo g'aꞈ ponˬ laˬ htaˇ maˇ shuˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ ve awˬ to nyi ma teˇ hpaˍ peꞈ pa laˇ g'a ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Awˬ ha hpu loꞈ la ve teˇ yanˇ, chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve mehˍ. Awˬ ha hpu daꞈ ve kehˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ peu laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, yaꞈ nyi k'awꞈ hk'e te leh Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ tuˬ le. Hkriꞈ nawˬ nyi geh maˇ chehˇ mehˍ, Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh Awˬ ha hpu htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, kanˉ te cawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw leh, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw leh awˬ hk'e Liꞈ hpu hk'aw a shaꞈ g'aꞈ teꞈ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'aꞈ maˇ g'a hkanˍ-oˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ Awˬ ha hpu awˬ hk'aw paw la ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na teˇ pawˆ tiˉ maˍ laˇ ve mehˍ. Nawˬ ve a shaꞈ leh ve teˇ yanˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ k'ai ve yoˬ. Chi ve hk'a tawˍ lehˆ maˍ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le mvuhˇ naw yehˬ awˬ hk'aw lo peuˬ ve sha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ awˬ pon kanˉ te ve hpehꞈ piˇ. Teˇ g'aˇ le le le, Awˬ ha hpu hk'a g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve nyiˇ taw teˇ taw, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw paw la-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ ve mehˍ. Hk'aw hk'e te leh shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve le. Nawˬ teꞈ ve co ha g'a-oˬ ve ce k'oˆ ma, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw paw la-oˬ ve chi teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ jaˇ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw paw la-oˬ ve chi teˇ hpaˍ teꞈ ve co ha chi ve k'awꞈ suh k'ai la ve shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, Saˍtanˍ hiˉ k'ai luˬ k'ai la ve ce. Peꞈ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ g'a hpfuhˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'aw hk'e lo laˬ htawˇ taˇ tawˍ daꞈ k'oˆ ve mehˍ. Jaw k'ai ve k'ai, nawˬ teꞈ ve co ha g'a-oˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ oˇ suh chehˇ ve teꞈ ve co ha maˇ g'a ve geh nawˬ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ chehˇ ve, hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ hk'awꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, Oˇ kaˬ lo teꞈ ve co ha g'a-oˬ ve g'aꞈ oˇ kaˬ lo ga suh chehˇ la ve shaˍ tiꞈ g'a te ve. Chi hk'e ceh ceh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve Awˬ ha hpu g'a leh nyi-oˬ ve Awˬ ha hpu g'a-oˬ ve teˇ hpaˍ, nyi taw teˇ taw chi ve htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a piˇ laˇ ve, shu nyi leh yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ, shu nyi leh henˇ yuˬ cawˬ yuˬ tuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Chi ve yoˬ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ g'aꞈ, na yuˬ leh te ve g'aꞈ, awˬ tehˬ awˬ na maˍ laˇ chehˇ ve leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve le. Nawˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ ve, nawˬ hui teˇ caˉ te leh k'awꞈ g'a tuˬ ve, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve, yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai leh hteˇ leh cawˇ leh g'a te k'ai tuˬ ve awˬ pon, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ shaˍ tiꞈ te leh kanˉ g'a te ve tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw chehˇ ve k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkui g'a hk'aˇ suh g'aꞈ naˆ ve k'oˆ ve chi g'aꞈ te ve, hk'a dehꞈ maˇ te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh maˇ g'a chehˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ maˍ laˇ leh nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. A shaꞈ teꞈ ve g'aꞈ yawˇ hk'e le a shaꞈ g'a g'aꞈ teꞈ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'e le nawˬ nyi awˬ tiˇ pehˍ ve dawˆ pehˍ awˬ suhˍ sheˆ ve maˇ g'a hkanˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve yaw ve caˇ ve dawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a peꞈ g'a pa ve mehˍ. Ponˬ laˬ htaˇ hk'e le maˇ g'a te. Teˇ ceuˬ le g'a nawˬ nyi hui hk'a dehꞈ g'a shiˍ g'a g'a tcuh ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve g'aꞈ g'a fuiˍ g'a pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ. Tawˇ yaw shaˉ yaw ve g'aꞈ cawˇ leh maˇ cawˇ ve chi g'a fuiˍ g'a pehˬ daꞈ leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve mehˍ. Tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la k'o, chaw yaˇ g'aꞈ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha g'aꞈ dawˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, chi hk'e te htaˇ leh awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve ce, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ yonˍ ve Yeˍsuˆ yaˇ te leh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ g'a g'a ve chi teˇ hpaˍ hk'aw hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh g'a chehˇ tuˬ le. Maˇ g'a chehˇ tehꞈ te ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ-e. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ k'oˆ taˍ leh awˬ meh ceh pfuhˇ-a ve taˇ hpehꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ, awˬ pon hpehꞈ piˇ teˇ g'aˇ le le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ maˇ leh ceh ceh kanˉ te ve hpehꞈ piˇ tehꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˬ miˍ haˉ piˇ laˇ ve chi hk'e ceh maˍ laˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shiˍ co co teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.